Дун гьанив вачӀиналдаса мурад бицина, нилъер гьаниб районалда бугеб хъулухъалъул хиспасалъ, гьанив гъоркь вукӀана нилъер Сиражудин, цинги районалъул имамги, цинги росдал имамги, цинги хӀажалъи ккун, эхеве цӀикӀкӀун къваригӀел букӀун, тӀад ругел чагӀазда маслихӀат бихьун, хиспас гьавулев вуго, гьесул бакӀалда толев вуго, цинги бакълъухъа ГьитӀина МухӀаммад. Цинги гъобго районалъул имамлъиги, гьебда росдал имамлъиги бачине. Цинги цо-цо жо букӀуна, цинги жамагӀаталдаги гьикъун, цинги голосованиялдаги лъун, гъоз выбиратги гьавула имам хадибирха. Цо-цо цинги тӀадчагӀацаги выбират гьавула. ТӀадчагӀаца выбират гьабуралъулъ нахъвилълъиналъул нилъее баракат цӀикӀкӀараб букӀуна, маслихӀат цӀикӀкӀун букӀуна. Гъолъ нужеда бичӀчӀуге, нижеда гьикъизе кколарищ, нижер дибир лъида гьикъун толев вугев, гьев ниж хӀачӀизе кколарищ абун, цинги чӀухӀи гъоба хӀалтӀизабуге, гьеб мурад гьечӀо гьениб жаниб щибниги. Цинги гьеб маслихӀат бихьун, тӀад ругел чагӀаз абун, малъун гьабулеб жо буго. Цинги нилъеда лъазе ккола дов ХӀасан устарас хъвалеб жо, къуддиса сирругьу. ХӀасан устар щай рехсолев вугев гӀемер? ХӀасан устар вукӀинчӀин нилъер Дагъистаналда тӀарикъат букӀунароан. Нилъеда тӀарикъат бичӀчӀулароан. Цинги гъос хъвалеб буго: «ولو تولى الخضر عليه السلام على ولاية هذا الزمان», гьаб заманаялъул, нилъ ругел заманаялъул вилаяталда бегавуллъун, дибирлъун, главалъун, гӀадамазул цевехъанлъун Хизри авараг вачун тананиги, гьесдаги кӀвезе гьечӀо нилъее гьаниб гьабизе диналъул, гӀадамазе пайда бугеб хӀалтӀиялъул щибго жо, нилъер гӀамалалъухъ балагьун, гӀамалалъе мустахӀикъаб жо гурони. Нилъ кинал ругелали балагьун, нилъеда гъорлъа вачун чи лъола гьаниб цеве. Цинги нилъги гьав дибир ккола, дибирги нилъ ккола, кӀиялго цого чагӀи ккола. КӀиялго цоцазда дандбан хӀалтӀулел чагӀиги ккола. Гьелъ цинги дибир лъикӀав вуго, ниж квешал руго, ниж лъикӀал руго, дибир квешав вуго абураб жо букӀунаро. Дибир лъикӀав ватани, нилъги лъикӀал рукӀуна. Дибир квешав ватани, нилъги квешал рукӀуна. Цинги цевехъан нилъер гӀамалаз цеве тун кколев чи вукӀуна, тӀадчи, хӀакимчи. Диналъул вукӀа, дуниялалъул вукӀа. Гьелъ нилъее лъикӀаб букӀуна, цинги гьел церехъаба нахъа тӀад ругел чагӀазухъги гӀенеккун, гьелъ лъурав дибирги имамги къабул гьавун, нилъго ритӀизариялда тӀад хӀалтӀизе. Эмехалъ ани тӀаде, цинги цоялдаса цоял лъикӀал чагӀи рачӀуна, гьал нилъер гъоркьа рукӀаралги тӀаде хисулелги, гьел гьезухъ балагьараб мехалъги, цинги нилъ лъикӀал чагӀи ругин абизе бегьула. Щайгурелъул лъикӀал руго, гъоркь вукӀаравги лъикӀав вукӀана, тӀаде таравги лъикӀал руго, цо течӀого, цинги гӀилмуги бугел, цинги гӀамалги бугел, бажариги бугел, гӀолохъаналги ругел, цинги чагӀи гӀолохъаби руго гьел. Аллагьас, цинги цеве вукӀарав Сиражудинасеги Аллагьас жаза гьабеги лъикӀаб нужер рахъалдасанги, нижер муфтияталъул рахъалдасанги, цӀияв тӀаде тарав имам дибирги нужее баракат бугев вукӀаги, цинги гьесие нилъеца дугӀаги гьабила. Хадуб, цинги Сиражудинасе, цинги кӀиго абизе рагӀиги кьелаха. Хириял жамагӀат, гьанже анкьги цӀикӀкӀунги заман буго дир гьадинав вохунги заманха. Гьадинав рохалил къо нужеда тӀадеги рачӀа киназего. ХӀакъикъаталда кӀудияб груз букӀана тӀад. Цинги, амма гьабизе ракӀалда бугелъул, цо 10 процентцин гьабун батиларин ккола. ГӀемер рукӀана ракӀалда гьабизе, районалдаги гьаниб ХӀебдаги. Гьанже, иншаллагь, дица эстафета кьела ГьитӀинав МухӀаммадихъе. Гьес, иншаллагь, гьеб рагӀаде бахъинеги гьабила, гьес гьабичӀони цогидасги гьабила. Гьанже нужеде гьари буго, кумек гьабе кӀвараб куцалъ. Араб рузманалда, гъола цебесеб рузманалдаса нужеда абун букӀана, нужеда диналда жаниб кумек гьаранани, Аллагьас абулеб буго нилъеда кумек гьабейин абун. Кумек гьабизе тӀадаб буго нилъеда диналда жаниб кумек гьарараб мехалъ. Цинги дица нужеда ракӀ-ракӀалъ ТӀасалъугьин гьарула дихъа, щиб ккун батаниги, нужеда нахъаса кӀалъан ватаниги, гъалатӀ ккун батананиги, щиб батананигиха, нуж Аллагьас гӀоло, гӀицӀго Аллагьас гӀоло тӀасалъугьа диздаса, дунги нужеда киназдасаго, гьединго хадуб балагьизе ругездаса киназдасаго тӀасалъугьарав вуго, щиб нахъаса абун батаниги, щиб гьабун батаниги, щиб зарал гьабун батаниги, киназдасаго тӀасалъугьарав вуго дун. Цинги дица гьадинаб жо гьарила нужедаха. Гъоб имамзабазул хӀал имамзабазда гурого лъаларелъул, гьанже дун нахъе унищ вуго, гьелъ дица дирго хӀакъалъ бицунеб буго щибниги. Нужеца, мисалалъе, имамасда тӀасан ургъел босанани, кинабниги, мисалалъе, магӀишаталъулаб, гьев нужеде цӀикӀкӀун регӀизе вуго. Нужеца гьесдаса тӀаса босичӀони, гьев нужеда регӀизе гьечӀо цӀикӀкӀун. Гьединаб букӀуна имамзабазул хӀалтӀиха. Гьелцинги нужеца кӀвараб кумек гьабизе ккола имамзабазе. Гьединан гьабейин абун дир васият буго нужеда. Гьанже хадув вачӀарав имамасе нужеца кумек гьабе кӀвараб куцалъ. Цинги дица абуларо, нужеца дие кумек гьабичӀин абун абулеб жо гуро. Цинги кин бугонаниги нужедаго лъан букӀине, ниж бизнесги гьабун, цоги-цогидабги гьабун рукӀунел чагӀи ниж гуро. Цинги гьаб мажгиталъ щвараб щайиб капекалъухъги балагьун, гӀемериселха, гӀемерисел гьедин рукӀуна, цинги нужеца кумек гьабе бегьулеб батани. Гьеб мехалъ мажгиталъул кинабниги кассаги цогидаб жоги нилъеца гьаниб заман ине гьабиларо гьелъул хӀакъалъ бицун, цинги нужеда МухӀаммад ГӀарифица цеве вукӀарав имамас бицун букӀана, кигӀан хутӀараб, цин кигӀан хвезабураб, амма дица битӀараб бицани, мажгиталъул маслихӀаталъе, маслихӀат бихьун хвезе гьабулеб букӀана гӀезегӀанха. Гьале нужеда бихьулеб буго, дагьаб-макъаб бугониги хисабасе буго, мажгиталда гьабизе ккараб жо гурого, гьабизеги гьабичӀо, цинги гьабизе ракӀадаги буго гӀемер жо. Гьелъиеги квербакъи кӀвараб куцалъ, цинги нилъер батӀаго цо бугеб мажгит буго, гьадинаб нилъеца гьабгӀаги цо берцин гьабизе ккеларищ, гьале михӀраб гьабизе буго, иншалла, цӀияб, гьале гьаб. ТӀубанго люстра лъезе буго цӀияб, иншалла, цинги гьелъиеги квербакъизе ресги буго нужее. Гьанже цоги нухалъ тӀаса лъугьалдаса, цинги дунги нужеда тӀаса лъугьарав вуго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.